Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũtambany'a ĩmwe. Twĩ maũvoonĩ makonetye kĩĩo kya mwene nthĩ mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kalingile, kĩsionĩ kya Mavoko nĩ kaunti ya Masaku, nĩmekwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ mũndũũme ũmwe na ũla ũkũkonw'a na kũvukya kelĩtu koo ka ũkũũ wa myaka 16. Kamwĩlĩtu kaa kaiweta mũndũũme ũsu ta wĩthĩĩtwe aikasyĩma kaendete sukulunĩ. Ĩngĩ nĩkaumbũla kĩko kĩu ta kyakĩtĩkie matukũ 14 mwainĩ ũũ ũthelile nginya na nyinya wa kelĩtu kaa vala ũkumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩĩla kũĩkĩĩthya nĩmakwata aki o vamwe na mũuo. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ekali ma mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kalingile sub-kauntinĩ ya Mavoko kauntinĩ ya Masaku nĩmaelesya kana mathayũ moo me mũisyonĩ kumana na nzangili ĩmwe yavukanie ĩla ĩnamũvukisye mwĩĩtu woo wa ũkũũ wa myaka 16, na ũla mbikie vu ũtanavikia kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Kwĩanana na kamwĩlĩtu kaa nĩ kana mũsilĩlwe ũũ nĩ mũtũi woo, o tondũ kekũelesya. Alikuja akakaa kwa kiti then akasema, "Teresia, niekee chai." Nikiingia kwa nyumba sikuwa namuona. Mamangu alikuwa tu ameenda, so tulikuwa kwa nyumba, so sikuwa nimemuona. Nikamwambia hakuna chai. Venye sasa nilitoka ndo nilipata ni Mutesia. Nikamwambia hakuna chai. Akaniambia hapana, nataka chai. Nikamwambia hakuna chai. Nikamwambia atoke nje. Venye nilimwambia hivyo, alikuja akanishika, akanirushanisha, nikaenda nikaanguka kwa kiti. After that ndo alikuja, kwa sababu nilikuwa nimesimama kwa mlango wa kitchen. Akanishika, akanirushanisha. Alinitoa nguo, then akanirape. But alinifunganisha mdomo kisha akaninyonga. Sikuwa na uwezo kwa sababu alinishinda nguvu. Alinishinda nguvu. Ndo alinitoa nguo. After that nilienda nikaambia mama. Then mama akaenda akaambia uncle wa huyo kijana. Nyinya wa kamwĩlĩtu kaa na akĩonana na kameme kaa nĩwaelesya kana thayũ wa mwĩĩtu wake wĩ mũisyonĩ, nĩkwĩthĩwa mwĩsilĩlwa ũũ ndanamba kwĩkĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kĩko kĩĩ, na kĩla kyeekĩkie matukũ 14 mweinĩ mũthelu, o na ĩtina wake kũkũna ripoti kĩsesenĩ kya volisi kya Joska. Sasa mtoto kumuuliza ni nini, alikuwa mpaka shingo amefura. Nikamuuliza mara tatu, "Ni nini?" Akaanza kulia. Nikamwambia, "Kama huniambii ni nini imeendelea, tafadhali unaweza rudi." Kuna mama nilikuwa na yeye tukitafuta kuni. Mama akamuuliza, "Nini imeendelea?" Akamwambia, "Ni Mutesia. Mutesia amefanya nini? Amenipata kwa nyumba na amenirape." Saa hii, mtoto wangu saa hii mi naona ako risk kwa maisha yake juu anaenda shule mbali, kijana mwenyewe anatembea. Mwaitũ ũũ yu nĩwakũlya serikali ĩvikie kũmwosea matambya ma kĩmĩao mwĩsilĩlwa ũũ. Sijaona kitu yenye imeendelea. Hata saa ingine mtoto nafikiria mtoto ama mtoto nimwambie usiende shule. Juu mtoto ndio exhibit. Saa hiyo mtoto wangu anaweza kutania na wao hapo kwa barabara, waue na watupe. Hata roho yangu iko na mauchungu na nasikia ai, ni kama huyo mtoto wangu ataacha shule. Nataka serikali ifuatilie, ndio mtoto wangu ajue kuna haki yake, naye kijana ajue kuna sheria. Hiyo kitu iliniuma, na juu imechukua muda sasa, juu kijana anarandaranda huku, na mtoto wangu naona, nahofia maisha yake iko hatarini, 'cause huyo mtoto anaamka asubuhi kuenda shule, na chochote chaweza kutokea as far as kijana hajashikwa. Nataka sheria ifuate mkondo wake. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.